Романов династийӗнчи пӗрремӗш Раҫҫей патшин кукамӑшне Мария Шестовӑна пытарнӑ тесе шутлакан вырӑнта археологи шыравӗсем малалла пыраҫҫӗ. Унта ҫӗнӗ япаласем тупӑннӑ. Халӗ геологсем Шупашкар историне тӳрремӗн сӑнлакан вырӑна тӗпчеҫҫӗ. Вӗсем ҫӗр тарӑнӑшне, ун пулӑхлӑхне сӑнаса аяларах та аяларах чӑваҫҫӗ. Бетон саркофагӗ айне юлнӑ вилтӑприне уҫсан археологсем тӗлӗннӗ. Ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Хӗрарӑмсем мӑнастирӗн кирпӗч стени айӗнчи тӑпран тӗрлӗ сийне тупнӑ. Малтанласа вӑл ӑсчахсене илӗртмен. Геологсем тимлӗ тишкерсен ҫеҫ ҫак тӑпра Шупашкарӑн историне ҫӗнӗ сӗм кӗртме пултарасса ҫирӗплетеҫҫӗ. Чулсене пула кунти ҫӗр 400 ҫул каялла хытса ларнӑ теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Енре кун пек хӑйне евӗрлӗх урӑх ниҫта та тупаймастӑн. Ытларах чухне экспертизӑна шыв-шура, ҫут ҫанталӑкӑн ытти аркатуллӑ пулӑмне пула юхӑннӑ тӑпрана илсе килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсемпе тӗпчев ирттерме кансӗр. Ӑна ӑсчахсем иккӗмӗшле материал пек палӑртаҫҫӗ. Хӗрарӑмсем мӑнастирӗ патӗнчи тӑпран историйӗ пуян. Анчах ӑна тӗпчеме ятарлӑ хатӗрсем кирлӗ. Ҫавӑнпа кунта пӗччен ӗҫ тухмасть, ушкӑнпа тар тӑкма тивет. Сейчас нужно как человека Достать вообще надо. Чавнӑ тӑпрана хальлӗхе геологсем тӗпчеҫҫӗ. 16-мӗш ӗмӗрте кунта юманлӑх кашланнӑ. Тӗпчевҫӗсем пӗтӗмлетӳ хыҫҫӑн ҫак тӑрӑхра темиҫе ӗмӗр каялла мӗн ӳснине туллин уҫӑмлатма пултарӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев, Республика.